Ua los qhov tsia los li na. Ua cas tuaj ib hnub no tsis tau tus hluas nkauj tham kiag. Sawv tus ntxiag no, tsuj ko taw kiag, yuag ntag. Tsis muaj, ua cas koj tseem foom kuv thiab? Tsis muaj, leej twg qhia kom koj los sov plaws kev tsis mus sov tom ntug kev thiab no? Kuv ua qhov ntawd ntau los. Ntau tiag. Ua, xyov kuv nco nqa kuv khau khau. Ua, koj tus tsis muaj koj kuv tseg koj na. Tsis muaj, kuv nco nqa kuv tseg koj lawm no. Zoo pom koj sab os. Sib pom qhov twg mas sab ntag. Koj cia kuv ntsib koj. Cia kuv ntsib koj. Niag ntsej muag ntawd cas khoom tej tib no to tas. Mob li mob pom mas xyuas kiag xwb mas. Tib no cas yuav tas li lub zaus yog tias muaj na, sib ntsib ua kom tuag kiag xwb mas ntsej muag ntawd na. Ntsej muag ntawd na, phem tiag tiag. Tus zoo sawv tsis sawv tom ntug kev sawv plaws kev, ua tej phoom ces tseem ntaus tej thiab. Thiaj tej xav zoo tej tsis ntaus. Zoo kuv tuaj kuv nqa kuv ntig hlau tus kuv ua kom nws puas hniav ya kiag mas tom no na. Cov peb tus no muaj ntaij thab ntaus li ne, paub tias xav ntaus neeg no cas. Ui, tij laug koj mus ua tsi? Ub, tuaj nrhiav koj hais tias koj yuav tau lab ntaj ha. Yuav tau tij laug ntaj no. Los, ub, koj yuav tau puas yog? Tau coj mus pauj kev chim lawm lauj. Peb tsev yom. Cas tij laug Diag twb tau kom kuv nrhiav ob lub looj nrig hlau, tij laug Diag cas tsis tuaj nqa. Ntawd puas yog kuv tus ntxhais na, yuav tau lub nrig hlau rau kuv ne. Tij laug Diag koj tuaj los? Tuaj mas, kuv hais tias kom koj nrig hlau rau kuv koj tau nrhiav laib na. Saib soj. Ua tag kis koj tsis nrog kuv mus pauj kev ntxim siab, niag ntsej muag phem na, nws mas phem tiag tiag na, tag kis koj tsis nrog kuv mus. Mus tsev tag kis mus pauj kev ntxim siab. Ub, ntsej muag ntawd yog niag ntsej muag hnub ib wb sib phoom ntawm no tiag. Yog tij laug, nej niam nej heev tias nej mas. Txhob los kuv ua zoo nkawd. Tij laug tuv txim. Ntsej muag tiag, ntsej muag khav ntau kuv na. Yog ntsej muag ne, neb tau muaj nrig hlau. Ua zoo nkawd mas. Muab ntaj los kuv soj, koj mus rau nram qab no sib, mas soj soj. Muab kuv soj. Ntsej muag tus kiv ne, tus soj. Ntsej muag, koj dab ntaj ntev ntev tas has cas raug kuv me. Ua, kuv xav mas los. Koj tus ntsej muag koj los yog kuv txhob txuag koj tus kwv mas koj mas sab xwb mas. Kuv dab ntaj ntev kuv no kuv tsis ntshai thiab na. Kuv txhob tseg koj tus kwv mas koj mag kiag tiag. Koj tsis tos koj na. Zoo txhob cia kuv ntsib koj na. Ntsej muag koj. Kwv, cas koj tsis khiav los ntej na? Tij laug, koj tsis paub na. Kuv na tseem nyaj puas tseeb kuv plev tej no o tas khiav los ntej. Es koj ntaus nws raug cas xwb? Kuv ces saum tib tug no ces nws tshab plaws tuag kiag tiag. Los, ntawd zaum no. Paub tsawg na, yog hais tias nws tus kwv tseem nyob no, tag no kom nws tuag kiag xwb tiag. Tij laug, koj txhob chim heev mas. Ntxawm, kuv tias koj mus pab kuv koj tsis los tiag. Tsis yog, kuv pom nws tus kwv khiav, kuv ces khiav los ne. Ua yuav, yog nws tus kwv khiav ces wb ob leeg koom ntaus nws xwb mog. Koj ntaus nws cas, koj ntaus nws cas xwb? Kuv ntaus nws, nws tseem ua ua tuaj kuv ces kuv cia li xub no tib teb nws no ces tsoog pov tseg tag. Koj chim dua, mas tham. Yog hais tias nws tus kwv txhob maj khiav, kuv xuas lub me no tib teb nws tus kwv lub loj no, teb nws ces nws sab mas. Tab sis nws tus kwv khiav xwb os, nws zoo sab khiav na.